Ya, woi, mau kemana? Mampir? Enggak, ya udah langsung jalan nggak apa-apa dah. Bujuk, buset deh. Itu temen deket bener, padahal lagi tempo hari sama gue lagi gue banyak duit itu. Main mulu saben pagi, malam, sore, subuh, kadang-kadang masih ke rumah juga minjem duit. Lagi gue banyak duit. Sekarang mah lagi kagak punya duit, rumahnya mampir aja ogah. Jangankan mampir, ditegur begitu aja rumahnya. Gitu-gitu doang. Kalau ditelepon nggak mau nyautin. Ya ampun, bener-bener ini orang nih. Temen kalau begini, wah, kalau gue banyak duit lagi bener-bener dah. Kalau gue banyak lagi, gue pinjemin lagi loh. Bener gue mah. Oh, ya. Oh, lewat lagi dia tuh. Begitu doang lo lewat. Bener-bener kalau emang kalau nggak punya duit mah. Kayaknya kucing aja nih. Kalau lewat, jangan kucing dah. Apa gitu kalau lewat.